Buddha Jisu Kristo ng bay joto no lam sogo hani hai o Bible serang monggo tini seng RUM BIJAP ni paithak bijap no wansok layana jengna ni skang ang surinai bugra kaito no hambai ro tini hamjakma tini kharyokma jini thani baiplaya kaito nang suno hamjakma bai tini songnari saldano rohorkha o sangsaro teibo kalbai cruso thina nang khasno mo thangnani bagai teibo sangsar belai kono urumuru nini nang phainani bo kasogruk kaito urumuru ngi tongpano seng krak nini dagi mungno klai tongmani kaito nuk subat tini nini kokthai ni bisiktai sengno phan rodi gyan rodi teibo nini samung ni bagai satno ready klai mani kaito nuk subat din thani jorano yaparo bugra jisu mishuri sang amen. Okay, padi por layana Roman chapter 16 verse 1 to 4 ek nisime char jora ang porwana geng kriya motha o samung klainain chini bukuk phoibi borok kaham hunai ang norokno saharo kaitoni borok kiching borok yasak laima khai bonobo subrai ni mungai yasakti hake bo norok ni thanin mungsai sik naike awo bono rodi tamni hunke bobo asik borok rokno chubawi phaikya anobo chubawi phaikya Kristo Jisu ni samungo ani logi songrok priskila bai akula no ang khapang rohoro borok ani bagai buthar jakna suda gosi phaikya ang borok ni kokno pogui man ya ang simiya bini borok rok ni bebak motharok suda borok ni kokno pogui man ya verse 5 borok ni nogo asuk mani a mothanobo ang khapang rohoro Asia angkoro tongnai rok ni bere Kristo no puila poito klainai ani khajani epai nit no khapang rohoro o elemak pore mani bisinte kaijo sono katal ke hamari klaiten amen geseng oro nugo ken kriya motha abo uk motha engka around 13-14 kilometer korin motha bai chalmani korin motha ni bisingtino u motha songsajak sen kriya ngakeba ken kriya english ong sen kriya oro kokbrong ken kriya u motha korin motha ni bisingtoi songsajak man jeng oro u RUM BIJAP 16 no naikha keseng nugo kabang mabung nuknai ro te ono kubun bijap roko bumun kri haipanang oro kabang musing omo hai bumun nugo te ono jagawo te mane kubun ni jaga roko sing bumun nugi oro simi nug te bu oro sing nugo phoibi ingka khoroksa buri rok ni bisingo buri dikonjuk Apostle Paul oro hai ni shawo borok no yasakdi lamsokdi ba yasak sokdi borong klaima bai borong bai ke borok no yasak sokdi nisem tomani bagai himale bo ano chubakha bo kaidoni kokpi nai rok no belai chubakha ano bu chubakha hani bagai borok no
bono yasak sokti. Borok ni jorawo Apostle Paul ukok tum suimani jorawo je borok kotma kaham no yachagu yakba mutangzagu borok beba no kaidoni kok no pir ni sakthalai kabangku borok no pir kotma kaham no pir borok samung kaide tuino pir tabok ni jora hai ya tabok mane kaidoni kok pir nai no Bible college thangai pore ui bohai ya je sikabui no sikha borok pir ni chengka omahai tei borok ni samung bo samung klaide tuino haibana baksa buksuke samung klaibani tu sermaya kaidoni kok pir mane bagai hai bagai borok no tabok borok mai boroni jora sikrikya samung kaibani jora sikrikya okay borok no chubawani bagai borok no mai rowo mui rowo omahai ke mane tei pura yakawi klaine rok no matsubau tomane borok mai boroni jora kre ke sawani kre omahai ke kwangmo borok omahai sathare kaidoni kokno pirnai rok no borok tamanai samung ba borok no chubau laimani tabok samung nungmung ungthung aro chubau ke oro jeng haini hai oro bukhuk khoroksa phoibi ni jeng lugo phoibi hanle phoibi bo dikonjuk mane no omo oro jeng clear ungthai srai ke busi thai baksa bini dikon tongle buri dikon bini buri pastor tongle mohairo kok salai mani nukjago tabo haibana oroni dikon ni samung jeng Timotheo porike jeng nugo ngekeba Tito ko porike jeng nugo ke oro bukhuk phobi ni position mothao mane boni position mothao position tongo ukokya bo mothao kokpirei boni tamanai bo authority tongo ukok samani kokya wangma mothao no tabok bkhaine buri dikon tongo tei evangelist rok ni bosung nugo piaba obo saya obo gothokya tamane mole buri bai jelani position kaidor se snamui ro buri ingkha jelani oglini bekreng bai snamja gesung tama first Timothy tamasa sing nugo phadi oro jeng nalikrana hakena abono srai ke salaiban First Timothy chapter 2 11 by 12 oro hai ni sawo buri rok siring ke koini ne ung sugui srung thai ang buri rok no prung ruya jala rok ni bokhorok bo ung ruya buri rok siring ke tong thai oro jeng nugo buri rok siring ke tong thai boro mothao negatei busawo English okay so I do not permit a woman to teach or to have authority over a man buri rok no phurungnai mothao phurungnai ngani ang roya boro siringke tongthung buri rok jalani bokrok ngani ang roya ni samani singlu ge omo mothao mane je position ni buri rok ni position ni kok buri rok mothao phurungnai
응타이 그레이 바 버크럽 응타이 그레이 우곡노는 롬 chapter 16 wo जों नुगो जों Roman chapter 16 जों नायखांके आरो नोंमानाय 9 जन बुरैनि कक सामनि एगा फायदि हायनाहाय ओ फर्स्ट टिमोथी 13/14 chapter 2 नि 13/14 आव परिलायगोन 13/14 tamni hunba Adam se sekang snamjago uloke ebi snamjago Adam lama koro rozagia aburi se lama koro rozago kaitoni kerongno subayu oro sungnugo Adam pila sekang snamjago kaitor Adam no si snamo Adam ni bekreng baise buri no snamo nengke je pro soitan bai phem lokjago pila sekang buri se lama koro rozago boni pore se Adam koro rozago hani bagai pilas kang lama koro ni bagai no u position no mothani position no bo kemaka of course omoy aze maneno omoy aze that omoy aze beri rok kaitoni bagai mungsak khaimiya kaitoni bagai mungsak khaitai krei obiya tei beri rok ni poito kebal ku ukokya beri rok ni poito si kabangku engke temanai mothawo kokpir ka kaisere kaitoni kokpir man Pitoro sung nugo samung bai, tongmung bai, kaituni kokno sung piro surima bai. Kabus kango tongkena kaituni samung tangja kahaya. Ungklok tu. Actually, berirok ni poito se kabangko. Nge sung mo thawo thangbrung nung nai ni di, je puno mo thawo nai di, berirok ni songka kabangko kunai. Celarok ni sai. Celarok ni songka boro bangko, nung mani jaga, salai mani jaga, tongthok lai mani jaga, or jaga se celarok ni songka bangai. Berini songka angke nung mondiro pun thangdi mo pun thangdi girjao pun thangdi nung berirok nung kabang nukunai engke tei kaisa cela berirok ni poito karakuk tumani bagai borok buini uporo borok ni depend pia cela rok angke sak ni tau beri kaja angke besai ni cerai pro angke buma bufani omo hayada cela rok ke sak ni uporo Sukna hawo sobnai borok berirok ni bisingun kamang nguna. Of course sukna hawo beri cela gender geri haipana berirok ni bising ni ne kabang aro sokuwan ukok sangsang. Even jeng Jisu ni jorawo nai ni kangke Jisu rang tongpro yang boguri boni sakri rok tongpro berirok nu bono subanai bangku rang pisawo bu berirok nu subanai bangku omai kena seng nugo phadi Luke ko thangnai Luke chapter 8 ek nisime tinjora Luke chapter 8 ek nisime tinjora Abani ulo Jisu kami roko dei town roko thangtutui kaitoni hani kothma kaham pirka sagri chiknai rok bini logi thangka beri khorok nei khorok thambo bini logi wo tongo borok mutai hamya kolop jagei sra rejak te hamya ham rejak borok ni bere Maryam bono Magdalini bo huno bini bising ni mutai hamya Max ni reklai rohor jakka Herod ni noyung ni tangfang kuchani bihik Johana Suchana pia teibo beri rok tongo borok ni pari ma tui Jisu bai bini sagri rok no borok nailayo nuklayo mane chubal borok je mantui chubalai kha ni sa borok beri ni bumung suja Magdalene Mary tei ono beri rok jeng nugo chuja Johana borok bu chowamani sung nugo beri rok Jisu ni jorawo chowamani tu teu sung nugo Jisu jepro Golgotha wo cruso butharjagni bagi tlangjagi tongpro
앞으로 buri rok no loge ruk pray dong buri sagri rok to kharis thang baikya buri rok ruk pray wi bo cruise bo buza ge thya sajor aro tongi bani nge te kaisa bo phwai bo sabak salni teini ti 앞으로 bu phwai aisri sri sawa thang mole buri rok no sing nuk nge buri rok no pilas kang nuk rawo boni simalong dogar phioksa kesen nuk mani sing bible nuk Fadi Luke 24 naiki nuk nai Luke 24 verse 1 Luke 24 verse 1 ang kaito salo pung aisri sri a buri rok borok snamani a thok modom no tlangai mangkhoro thanglaikia nadi mangkhoro thangmani phoi aisri sri sabat ni deni salo phoi aisri sri borok aro thangmani jeng nogo ge borok no pilas kang mangkhor khulokja ba dogar phiokja ke nugui nge jeng naini kangke buri rok ni poito tongkuk mani jeng nogo ge Philippi mo tharogo bahaini pilas kang Jisu Kristo no yasagei ba mu thangjaknai ingkha mo Lydia buri bo mu thangjak mani yagulo bo simani yagulo Paul no ringkha phaidi aniro phayui kokpiri tong phaidi hakena aro Philippi motha jengsau boni bising tui Lydia ni bising tui gesung omo hai kwang manu nugo haipana omo kaitor snam mani position hani bagai buri rok mothawo chelani bokrok ungthai krei haini jeng samani nugo mane obo ang samani kokya bible ni kokse ke buri rok pastor evangelist omo hai rok ungani kokri engke jeng apro ajoro dikon ni samung tamabu jeng nugo dikon ni samung jeng 100 pore ke nugo borni samung tamabu cherja gyaro mothawo cherja bangmani ba mane mothawo kabang borok phai saka podre pod dokani borok phai kya engke baksa cherja yangi klai tongbai kya engke borok no naikol wani ba gise dikon chongjok sung samungo naikha ke jeng hamken lu mot kok pirani bagi bokrok ngani bagi ke pia batabo engke ulta bokrok wansugui engke kabangma jaga rogo denomination rogo buri rogo pastor tongo evangelist tongo haibeno bo biblically bible moti Philippian chapter 2 chapter 4 verse 3 ang poriwana ani logi song kaham ang nayo nungbo a buri rokno subati tamni hinke langma bijabo mengti sajaknai Clement via ang bai baksa te samung khlainai rok bai borok bo belai ke samung khlaika oro aini sawo buri rokno subadi borok kaitoni kokpi thanibo ang bai baksa kosto mankha naisa tebu Clement no te ani loge tongnai kaitoni bagai kosto khlainai rok no naisa ke buri rok jeprono kaitoni samung khlai thanibo ungklogo borok dong get na samungo thanglai pire samung chapter 16 verse 14 by 15 samung chapter 16 verse 14 by 15 chini kok khnanai rok ni bere khoroksa ungkha Lydia bo thuatirani buri chaksrusruri ni bepar thungnai juk bo kaitono surinai buri hake Paul kok samano kaichomui khnana bagui kaito bini khapio gui rekha bo bai bini nok ni borok rok baptisma ungkha hake bo chungno hai hnei
kobokka ang subraino soino poito khlainai nei norok khakawi tongkhe phaidi ani nogo tongphai jadi bo jungno kobokui tlangka oro jungnugo lidia bo ri ni bepat thungnai ba khatung ri khatung ni muklainai phalnai nai ri phalnai ba khatung phalnai bo kaito boni bkhano phyogi rokha ke Paul kaito ni kokpiri tongmono bo khanawi bo muthangjaka ba sika ke simani yagolokna bo baptisma naka baptisma mani yogolo tumangka bo hai ni saka Paul no nirok kubui no ang kaito ni borok ba kaito ni ngai bukharo nai ni ano wansokha ano chongkha ke ani no phai kaito ni kokno piri tum phale di tomon le Paul aro tonai sohoro thangai kok piri na ngai tabo ani ro tong phai kok pilai tong di akina aro srap saboro tongui kok pilai mani singlu ke oro lidia ni bumon singlu haini bagai Paul sabu tabo haini hai kipil thangai bisnai romanso verse 2 wang porgona haini hai kaito ni borok kiching borok yasak laima hai bonobo subraini mungui yasak di hake bo norok ni thani mungsasuk naike abo bonorudi tamni hunke bobo asuk borok rokno chubawi paikya anobo chubai paikya hani bagino Paul u kok tunsuyo tabo u buri rokno ano subanai borok busuk kaituni bagai klaikya borno yasak boromba yasak di kaito no kaito ni mungbai borong klai borno yasak di bobuino butsubaka ano butsubaka kaito ni samang tang thani wo ne sa nge sing haino kaito ni samang tang nai rokno sing khabai borong khai sing yasak thai rasniti klai nai rokno le borong khai yasak lai tiaba kaito ni samang klai nai rokno kono Christian rok of course ang saimon khong borok no yasak nge hai borok butongu je rang ni bagai samang klai tong nai nge hai mokol bai nugin tong bai saimon hai pano kabu kaito ni samang klai nai no sing khabai yasak thai kaito sing omno purang ang khaime yaba bo khaikya nge sing borok no suba thai je mansan jorati suba thai kabu Christian ke bo suba nai actually borok ngka doctor ni setebe kotorku montri ni setebe kotorku kaito ni hane bagai samang klai dong hoibi bo u koktung no bo tuye buni thani bo roy bo Paul no chuba mani asugya Paul ni koktung bo buni thani ba motharo ni thani bo tuni mani tong te kwangma taku buku krok no bo kaito ni kokpi thani bo chubaka Philippians chapter 2 thani ne hai Philippians chapter 2 verse 29 be 30 abo baino jaike no khapang kasrangke subrai tei takuk hnei bono yachakdi bo hai beba borok rokno borong khlaidi tamni hunke norok sak baitang ano chubawi manyano chubawi manna tuike bo kristoni samung ni bagai thuina phano gosiwi phaijak hake thuitui thuitui bo ingkha kaitoni kongno pina ni bagai Paul no chuba mani bobo thuitui ingkha nis thaipuni bo yakaya chuba mani ingkha haino kaitoni kokno chuba nani boni thani singdu nge oro o kok nge phobia ni ke of course singnugo
Epaphroditusni kok samani. Inka oma haikena kabang mo borok kaidoni kok pinani bagi sak beskangwo ngya phano ungklogo suba. Hani bagi bokhai borok rokno जों respect खालायनो नांनाय जों बरम खालायनो नांनाय कायदनि बागै साकनो याफारै कायदनि खानि बागै साकनो याफार बै सामन खालायनाय रकनि बागै First Corinthians chapter 16 verse 15 ni simang polo 15 ni simi baithak jora 18 jora Norok Stephen by bini nok ni borok rok ni kok sawi mana Griso tongnai rok ni bere borok no sekang Kristan ngnai rok pia kaidoni borok rok ni bagai belai samung khlaye tongo takuk rok omotui kaidoni samung khlainai rok ni kok khnadi hnei ang sajao borok bai baksa kaham ke samung khlainai rok ni kokbo haino khnadi Stephen fortunate tai akai ka phaima bai ang tongthok kha borok tongma bai norok no gerei hnei ang sawi manlia pia norok no khapang srang ruma haino borok anabo khapang srang rukha omotui borok rok no norok kahamke sinidi ni oro sundugo omotui borok rok no norok kahamke sinidi mane जों borok no respect khlaina nangnai borom khlaina nangnai baksa omohai pas mane kaidoni kok kaidoni samung khlainai bkhabai samung khlai tongnai nok kasaibo tui bo sungya ba nokung bahai tong bo sungya omohaya जों borok no जों borom khlaina nangnai gate kaisa Gaius bo kabang ma borok rok no kaidoni bagai samung khlaina ni chubaka je kaidoni kok pinai rok no ang pilale saka apro achai katal ngnai hingke je kaidono Kristono manai kabang borok no kok pinani sing nga borok samung yakawi kaidoni kok no pirnani nei borok samung khlaina ni borok jora krei nga omohai borok no subanai tongnai nango nga borok ni borok sanai omohai nga Gaius bo khoroksa bo omohai borok no subao pari जों नालेवन third John chapter third John to kaisa chapter nang verse 5 by 8 by 5 ni simi 8 jora khajani takuk siniya pano nang takuk rok ni bagai khlaimani abo grak kheno khlaio nang hamjak ma kok borok oroni mothano sapai kya kaidoni samung no chukna tuike nang borok no thangthani tunhor jadi poito krei rok ni yak ni mungsapano nayawi borok Kristoni munggai ongkhorkha o borok rok kubui ni bagai samung khlai thani जों borok bai logi song ungna tuike जों Kristan rok borok no ma chuba thai ni orosa khajani takuk siniya phano nung takurok ni bagai khlaimani abo grak kheno khlaio ingka जों oro paithago sawo verse 8 borok bohai borok no जों ma chuba thai ingka जों ma chuba thai ajorawo borok rokni rang pisa krei but haipana borok kaitani kokno pirmani thagya ga omo haino Gaius oro borok no chubawi dong जों tabuk bahai ke kaidoni kok pirnai rok no जों bahai ke chuba thai bahai ke chuba nai jepro जों bono borom khayei bkhabai borom khlai yasak sobu omo haya je tmanai brahmon ni jorawo brahmon rok no chini poro age ri kufur bai yakung sui tui nungoi obo haya just mai khosa mai desai pekya nukung bahai to omo hai sungnani
cái jora kiri humpana mai khosa sai pan thang de hai kia son ngia ka ba khokleng kisa sukpana para rogo to nugo khokleng kisa sukpan tong kang ke pan kisa tlangi sai di ai do sung suba tha ke sung borok no mana sung piles kang of course bekha kwal no nang na borok ni bagi ang mung suba wani nai nang nai hai kina sung sub kai ding samung no khlai mana nung suba kang ke bok khlai mani bo nung khlai mani no khlai mathai 40 mathai 40 sorry mathai 10:42 mathai chapter 10 verse 42 orosang o kokno muito naradi ani borok rok ni bere jotun slai kusuno phano ani borok nei tui khopsa khannai borok bo bini sokat mase mannai ani borok no tui khosa khanai borok bo sokan mase mannai kaituni samung tangnai mane kaituni borok bun tui khosa tui phana kangja khanai yang hingai phaimani wilas kang of course bu khanangra o khlaiman no nung bonus suba kang ke nung khlaimani nung bo khlaimani nung ke bible chung nugo aini sao jisu kristo samani tongo ano ag salo jisu kristo no chubanai baksaba hospital tongpro hospital naikya maisea ang mai mase yang tongpro nung charokha nei jisu kristo sanai nge a borok sanai bopro subrai ang no mai ma charola nung hospital tongpro bopro ang ma nailang omhai heni singmani apro jisu sao nung ani borok no khlaimani abo ano khlaimani ni khlai nge kristo ni bagi samung tangnai hospital klaija hospital naikya jisu no naimani klaija mai mase yang tongpro charokha jisu no charo mani ni klaija rang gari bara nei 50 taka pan roi roka gari bara kering tongpro rohmani obono kristo ni bagi khaimani ingka ke aboni bagi sokat tongnai tui khosa khamani phase ang pogya boni sokat tongnai ni oro chungno jadi Filipian bo thangai Philip 4:14 ni chimi 18 jor tamoke ang tekto manfru ano chubawi norok belai kaham no khlaikya norok Philip rok norok no kaham ke sawi mano puila ang kotma kaham pirpro ang Macedonia ni thangbai ke norok simi se ano chubanai motha ang manthani obo ang rethani obo norok simi se ang bai baksa tongnai norok waisaya ang Thessaloniki o bialo klai tongpro ano waisya huntani waini chuba horka ang katsei rejakna naya norok ni isabo teibo rejakthung hneise ang nayo hake norok ano romani iko abo jotono tongo gobang mani slai se omo belai engka norok ni bebag remung no epa prodit ani thani tubuka ba tubu wani nangmani ang bebag no manka norok ano romani abo kaitoni thani motom kotei barok ma hai bini thani rathar ma hai abo bo bai yabo yasak nai habo hamjak nai orosang logo Paul besuk bai ke sak bo Paul samung khai pro kaya bo chubanai krei piaba Macedonia motha rok kaisana borok no bono suba bo bono kaha ke sai khana roka bai ke o chuba mung sopai ke okay chung haini hai sanan musungo kaitoni bagui sakno yaphari samung khlainai rokno जों खाबाय खुबाय सुबा था
of course जों बेलायखिनो केयारफुल थाय तामोन हमला ताकनि जराव जों नुगो गोबां मा बरकनो रांनि बागैसे कायतनि सामंतां बेकार समस्या समाधान नै बाक्सा बरक सामाहा बनि बागैसे कायतनि सामंतांनाय नै नखारो जों बहाय बरकनोबो सिनि थाय गोसों गोबैके सामंतांनाय रखनो गोसों बरकनो बरं थायथा जुबाथा they जों नुगो फारि हानि हाकि बिलथां बिसने verse 3 by 4 Romans chapter 16 Kristo Jisuni samungo ani logi songro Priskila by akulano an kapang rohoro bebag an borok ani bagi betar jakna suda gosi paikya ang borok ni kokno pogiman ya ang simiya bini borok rok ni bebag motarok suda borok ni kokno pogiman ya aro hisong ni rok Priskila by Aquila borok rumo tongo piaba actually borok room ni no haipana rumo judai rokno Claudius room ni raja Claudius ni jorawo belai kini satok mabai borok aroni khari thangbai ke ike khari thangai Corin no sopai ke Corin town no sopai ke ike ajorawo borok Paul by Malaysia Paul bu aram soguyu gatam by ke Malaysia Priscilla by Aquila bu Nox na nai tabo rondi jini rogong ke done ras mystery homa hai borni jora auto apro ras mystery ya u Nox na nai haine tabo sonro ageni jora wo Nox na nai ten house get Paul by tongte ne boro samung tang laite kaidini ko khnawi boro motangjak mane motangjak mani ba achai katal engkha keseng ukokno phari naligrana aket thamipni kuthugo samung chapter 18 verse 1 to 4 aro naike seng okokno siu Corinto Paul abri ulo Paul Athens ni kutului Corinto thangka bo aro Aquila hnei Ponto achainai Judai khoroksa by Malaika bo bihi Priscilla by Italy ni phaidrok ni Italy mane room tamni hunke room ni bugra kotor Claudi bebak Judai rokno room ni kutul dikhnei dagika ni Claudia Paul borokno naina hnei thangka hake borok ni nogo tongkha borok by baksa samung bo tango tamni hunke bo rini tamos namui se chao borok achai keno chamaba Judai rokno te Greek rokno bo kha habrui da manam hnei bo sabat sal brum thumnogo koglam salayo borok nox nam nai sujako age sung ku thana box nam oba hai ning borok rini nox nam aprong ke rini nox nam borni ombai ni borok chalai ris namen nox nam apro omai tabo ras mitri rong rang azeu omai ken borok azeu okay os samang khaite ne po kokbu pi kok kaite ni kokbu pir omai ke boklai dam ke oro Aquila by Priscilla o Paul by tongui muthangzakha aga Paul no chubai tongka ge uloke borok bu kaituni kokno binani chengka ge borok je simani no pir ge sing ulot nugu borok chuba mani simiya borok Apostle Paul no chuba mani simiya borok nijebu kaituni bagai je man asunu kaidini kokbu no samani singlu 24 by 24 ni 26 samung chapter 18 24 by 26 Alexandria wo asainai Apollo nei Judai khoroksa episo phaike bo ungkha kok sanabo kurung
elembakni kokbo kahamke sawi mano subrai lamani koknobo phurungjakha hake belai bokha uike kok sawi jisuni kokno soike phurungo haipano johon rumani a baptisma simise bo sawi mano bo kirima kruike thumnogo kok sasaka bo kok samano khanawi priskila by akula bononogo tlangkha hake kaitoni lamani kokno katsui soike sawi khanaraka oro apollo huni khoroksa tongo bo kaitoni korno saktare kiriya ke bkha karaki piri tongmani sing bo borok nukha haipano oro jingnugo bo asuk siya kaitoni kokno asuk siya bo tmano si humale johon ni kokno kaisa siu ni singoro nu bo kirima kri ke thumnogo kok sasaka piaba verse 25 od kasani simising porikhunugo haipano tolani mane 25 paithakni haipano johon romani a baptisma simise bo sawi mano gobang sia hani bagai tabo akula bai priskila bonot langai tei kuthuk koke phurungai roikha nini omo bo mane teibo borokno bono siroi roikha tomane male priski bai akula bo Paul ni orosrang mani tabo thangai bisnai verse 5 Romans chapter 16 verse 5 ni chimi 8 6 ni chimi 8 norok ni bagai belai samang tangnai Mariam no khapang rohoro ang bai baksa alongo chopjak nai ani borok adong andronik bai junia no khapang rohoro borok songhor rok ni bere kaham ke sini jakse pia ang ngya sini no borok Kristan ngkha subrai tui khajane ampliat no khapang rohoro gesing ononugo bo khapang rohor mani ba khak khak kaham yapamani Roman सरकार बा गवर्नमेंट एप्रुव खालाया सिगां चार्च बिल्डिं बा गिर्जा नक बिल्डिं तांजाक करै बिफोर AD 300 नि सिगां इतिहासो गिर्जा नक तांजाक जों नुगिया ani bagai oro जों borok no nogo nogo kuthungui kaitoni kok no pirmani जों nugo ke boro kaitoni kok pir thanio belai kani samang khlai dong kosto khlai ba panjlewi samang khlai mani जों nugo ke oro verse 6 o hani haitmaisa norok ni bagai belai samang tangnai Mariam no khapang rohoro norok ni bagai belai samang khlai o Mariam bo belai kini samang khlai manene bo kok pir khaya bolong phana ring khana bai kereng no phana ring khana ng bono phaidi tabok nang khoroksa borok malaikya ke amon saka phaidi kaitini kok sa phaidi ke bo mamano do bo sakana omha ke take aisa verse 10 of porne 10 by Kristoni bagai Mary buzak apelino khapang rohoro aristo bulni nok ni borok rokno khapang rohoro ani borok Herodian by Narkis ni nok ni Kristan takhuk rokno khapang rohoro subrai ni samang khlainai trupainai by trufosano khapang rohoro subrai ni bagai belai samang khlainai ani khajani parsinobo khapang rohoro belai kahamke subrai ni samang khlainai rupno pian ani besa haike nainai bini bumanobo ang khapang rohoro okay apostle Paul oro bumung khui je kaitoni bagai samang khlainai kaitoni bagai
kiriyawi logo basa ifan khlainai bono khapang roholo u borok rok ni bisingtui kaitor samang khlaimani nogo geseng kaitoni samang khlaimani bagui kubui Christian rok bukha tungthai kaisa suba thai te kaitoni samang tangnai rok nogo seng borong khlaitai te seng muidonar thai seng samang kaitoni bagui samang khlaimani abo magnang thangi tebagno kaitor sengno ronai 1 Corinthians chapter 15 o sawo chapter 15 verse 58 otmasa abani bagai khazane takhugro soi krakhe tongdi norok subraini mangai yak thagyakhe samang khlai tongdi tamni hinba norok sawi mano subraini mangai samang khlai mani abo norok yak buksa khlai jakla seng kaitoni samang khlai mani subraini samang khlai mani abo yak buksa ingya salsa seng abo rojak naina ke hai magnang boni bagai seng khlai mani abo haino mungsa sugya ba mungsa amo krei hini tawansu Kero verse 30 no hani hai pore pigen belai kaham ke subraini samang khlainai roof no pia ani busa hai ke nainai bini bumanobo ang khapang roholo tabuk oro roof ni kaba rafas sebab jeng bono khapang rohoro niso obos sebab jeng Mark 15 no naikin nuknai Mark 15 chapter 21 Mark chapter 15 verse 21 by 22 Jisuno kruso kanta bumani ang poriwono apro lama wo seng krak rok Simon hnei borok khoroksano nukha bo kami faising ni tauno phaimani borok bono Jisuni krusno jura bolike balrukha omo kurini ni Simon Alexander by ruk ni bupa ni orosung nugu ruk je Simon Jisu Kristo kruso bujak pro je krusno balnai mana bono bo Jisu Kristo balmalia engkaya de boni besala engka rub engka boni besala verse 22 Jisuno borok Golgotha hnei kerengsa wotlangka abono borok cara bokrok cara hna ga omono rub rafas nge kabar rub Alexander by rafas borok Simon Serenia ke Jisuni cross banai boni besala tini asuk jorano palisiona verse 14 ni chibi sing buskang ni salo jenglai fishnai ga padi oron paina hambai surinai bogra kaitono hambai ro nini kok no wan sok lai thani sereng lai thani nung sno subaka tebo oma ikeno chini loge tongdi sno phurungui tongdi nung phasak jora sung krak ngi basamani nini kok thaini bisingti hani jorana ya paro Rajishnu Vishurisa